galuega laveai ma le fesoasoani muamua ina ua taunuu atu i le nofoaga na tupu ai se faalavelave tau taavale ma liliu ai nei talavou e toalima. O le faaitu o Buxton i le itu i saute i sisifo o Sini na lavea ai le taavale na malaga atu ai talavou ua taua mai le lipoti a le Channel 7 o le faalavelave na tupu i le po anapo po o le ta o le 8 ma o le taavale o le Nissan Navara na agai sao lava i se laau i luga o le auala ua faaigoa o East Parade. O le avetaavale fai mai 18 tausaga na matua e na o ia le tagata na faasaoina mai a o le pasese o teineiti e toatolu ma tama e toalua tai 14 ma 15 tausaga na matutua na maliliu uma ai i le vaega na lavea ai le taavale. O e ua aafia e aooga uma i le Picton High School mai le tausaga 9 i le tausaga 11, a o le avetaavale sa aoga muamua i le aoga. Fai mai leoleo o lo o feagai ma le suesuega o se suesuega ua maea faia i le taavale ma le tulaga o le faalavelave ua atagia ai e ono aofia ai ma le saoasaoa i le mafuaaga o le faalavelave. Fai mai leoleo e toatele atu i latou sa i totonu o le taavale na iloa fusi pau i le taavale e mafai ona faaaoga mo le saogalemu, ma ua faamaise i aiga mafatia i le faalavelave ua tulai mai. Ua fana e leoleo se tasi alii ma ua faamanualia foi se malu o le Malo i Kangaroo Point i lata i le ogatotonu galemu o le aai o Brisbane. Fai mai lipoti ua faavave atu nei le alii i le falemai ma manuaga e faapena foi la i le malu o le Malo. Fai mai o le River Terrace na tupu ai le faalavelave i le aoauli o le aso, o lo o faatalia nei se isi lipoti lata mai a leoleo. O lo o faamatala foi le lipoti o le malu o le Malo na aofia i le mataupu o lo o i le falemai o lo o aafia ona foliga mai lenei faalavelave. Ua toe maua ma o lo o saogalemu alii seila e toalua, sa lipotia foi e le au faasalalau i le vaiaso nei le leiloloa mai le Tasman Sea ina ua faaletonu le lavaa na malaga atu ai. O i laua ia e toalua e talitonuina pe a ma le tai 70 tausaga na matutua, faasaoina ane tusa ma le 300 kilomita i le itu i saute o Lord Howe Island i le po anapo e le vaa leoleo. O le faaletonu o le tau na afaina ai le lavaa i le Aso Gafua ma iu ai ina o la faaola le Emergency Beacon faailoa ai le manaomia o se fesoasoani. O le taimi nei ua toe aveina ane i laua mai Lord Howe Island agai mai i Sini. Ua toe tuuina atu ni refunds, toe faafoi ane o tupe a nisi o le au matamata i taaloga i le faaiuga o le vaiaso i le Stadium fou i Sini, lea na faaalu ai le 800 miliona, a ua mafua ona toe faia refunds ona fai mai o nofoa sa nonofo ai i latou ia e le maumau lelei mai ai mea sa faaletonu. Taua le ABC i lana lipoti o i latou o lo o aofia i le mataupu ua toe faafoi ai tupe na totogi e ulufale ai i ia taaloga aemaise i latou na ulufale le nofoaga i le uluai taaloga na tatala ai le nofoaga lea i le aso 28 o le masina o Aokuso o le tausaga nei. Fai mai nisi finagalo faaalia ua fai si taugata o le malae ma le nofoaga fou lenei ae foliga e le o lelei le faiga o nofoa. Ae fai mai le sooupu ma le pulega o le malae, nisi o nofoa e le i lelei ona faamaumau, ma o lea ua ofoina ai refunds mo e na aafia, a ua silasila nei le pulega i le faaleleia o ia tulaga uma. Ma le tala mulimuli, ua faaopoopo mai nei foi se isi kulupu o tagata e fai solo tetee ona o le finauina o totogi. O le kulupu lea o tagata faigaluega i le vaaia o tamaiti, child care workers, ua faailoa foi la latou tetee ma o le a savavali ese ma galuega pe afai e leai se siitaga i o latou totogi ma ia silasila ia i nisi vaega e faaleleia atili ai la latou auaunaga pei ona faailoa i ai o latou finagalo. Faapea se faamatalaga i Ausetalia nei o le tagata faigaluega i le entry level i le auaunaga lenei o lo o totogi i le $21.85 i le itulā. Lona uiga, e le o tele se va ma le totogi aupito maualalo o lo o i ai nei. Fai mai sui o le iuni lea, United Workers Union, o le toatele o le aufaigaluega ua fuafua e savavali ese mai ma galuega i le aso mai le pe a ma le 1000 o child care centres i le atunuu atoa. O le popolega o matua ona o le aafia o le vaaiga o le fanau ia mai nei solo tetee ia atoa ai foi ma lo latou aoaoina. Tala ia le Radio Samoa mai Australia i lenei aso Lulu.